Будённовск-гӀалин тӀелатар динчу Басаев Шемал тобанехь хилла аьлла бехке винчу Нажи-Юьртарчу Даудов Бадрудина Ростов-гӀаларчу тӀеман кхело набахтехь даккха 9 шо хан кхайкхийна. Басаевс тӀелатар динчу заманчохь Даудов Будённовскехь гинера бохуш, де тоьшаллаш къайлабаьхначу наха деш хилар а, оцу заманчохь иза Шелковск кӀоштахь болх беш хилар а тергоне а эцна, Даудовн адвокато дехар дира кхелахошка иза бехк ларбаккха аьлла. Дуьненан чемпионат йоьдучу юкъа Нохчийчохь Мисарарчу футболхоша куп тохарна протест кхайкхийна Европарламентехь. Зорбане даьккхинчу кехат тӀехь тидаме эцна Кадыров Рамзана Нохчийчоьнан урхалла дечу заманчохь оцу махкахь адамийн бакъонаш ларъеш ца хилар а, Ӏедална критика йинарг таӀзаре валийна ца Ӏаш, бакъонаш ларъярхошна, журналисташна тӀехбевлла уьш хилар а. Пенси воьду хан тӀетохарна шаьш дуьхьал дуйла хаийтина 92% Оьрсийчоьнан бахархоша. 8% тӀетайна керлачу пенсин реформе. 58% бахархоша 60 шаре бевлла божарий пенси баха беза аьлла хета. 29%-н хетарехь, 50 шо дуьйцу балхара цӀахь саца еза зуда. Соьлжа-ГӀалахь тховкӀело яцча, 48 доьзална петарш елла шаьш аьлла дӀакхайкхийна махкарчу Ӏедалхоша. Оцу юкъанна юькъа керла гӀишлош кхачо йоллуш йина аьлла ца хета махкахошна. Масала, Куьршлахь ког етташ дӀахьаькхначул тӀаьхьа керлачу хӀусамашка дехьабаьхна юьртахой реза бац шайн Ӏер-дахарна. Цара даре дарца даим тӀунал лаьтташ, пенаш тӀехь туьха а, матар а гулло церан хӀусамашкахь. Рамадан беттан тӀаьххьарчу дийнахь Соьлжа-ГӀаларчу Фирдавс модан цӀийно 100 коч совгӀатана дӀасаекъна махкарчу кӀоштийн зудаберашна. Кадыров Ӏайшата куьйгалла дечу Фирдавс цӀийно арахоьцучу духарш дуьне цецдаьккхина дукха хан ю. Кхаарин дийнахь совгӀаташ дан кхайкхинчу мехкаршка шайга харжийтира кучамаш. Цул тӀаьхьа Фирдавс хӀусамехь марха даста шаннаш дара хьешан хӀиттийна, яздо Кадыровс социал машанехь.